apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, anya pa'y lang ti urayam si kalandaw. Apay adi ka pa'y tumakder dita. Asidag lang matibalay ti anak tabakay. Apay ayagagapura ka. Wen tapno adu ti oras tayong agsarita. Flight ti anak ta nga agtrab-trabaho iji abroad inton bigat. 2 atawan tumanen siyak ba nga agawaid. Kano kayat mo mabalin mo't nga umuna ka? Isu nga rod nga inuray ka makarieng tapno aggidan ta amangan. Sa anak pa'y nga rod anak kasagana bakay. Anyat aramidem aya. Ay kitag kape akpay mata. Ay nawaw, tumakder ka ditan. Agkape kan tulaangan iyay. Sigurado maurasan ka manen nga agkape. Ay nawaw. Ay nagpartak ti aldaw unyok anak ko. Nalpas gaya man ti 2 alawas a bakasyon mo. Wen nga rod nanang. Anya nga oras ti flight mo inton bigat ngay. Ay kas iti sigod nanang. Ay, maikawa kamin tumanan kinitatang yaw. Awan ka amadanon men umay kami dito'y balayaw. Ay nawaw. Sa nabali tadamot ti manugang ken apo ko yun nanang. Sa balilat tamot ano si ka nga anak mi ti makita may? Ni nanang mo't. Kasla di kay nairuwam. No apay ngamin amasapol nga agtrabaho kay di abroad. Kasapulan ananang tapno adda ka ng tayo. Awan madlaang ti usto a pagtrabahoan dito lugar tayo nanang. Anya ngay nga raw. Si kamagayam day tabari Isabel. Si kaki di mo marinin niya. Kasla di ka mo nairuam kanyak. Ay, anya ti umay mo ibagaya, maray. Awam maki di maray. Kaya't kulaang ti makiin ni storyaking ka. Ay, wen maray. Nag-flight magaya man ni Unyok. Ay, wen maray, idikalman laang. Maikawak nga raw. Inbati naman ang ti asawa kandwa nga anak na. Wen ata awam mati usto at trabaho na dito'y lugar tayo. Ni mati say, saan mo nga ron nga agtrabaho? Si kaki di matmaray. Talaga asaan ang makapagtrabaho ti manugang mo Tamanupay laang matitawan dagiti apukom. Sa maysa, may maysa na laang mat amangas asikaso kadagiti apukom maray. Amo maray, madlaw ko kat adda ti sadsadot day di amanugang kaw. Sadot kan lusyang maray. Ay, di ka agsasaw iti kasta maray. Numangag ni Tese dagita nga ibagbagam, sigurado masaktan ti Rignana. Nakayumat gayam ti lumabas, nanang. Ay nawaw, apay akasta ti langam, sika, Tese? Ay, kalkalpas ko lang nga nagluto, nanang. Una yun, ti kasta abuok mo. Awan mati ko nam asagay sayam. Ay, pasensya kayon, nanang. Nakababain kadagiti lumablabas. Anyan tulaangan ti panunutan da, no makita da ti kasta alangam. Agsagay sayak to inton madamdaman, nanang. Nakaturog dagiti apo ko yo. Iso nga iranak mat ti mapan agsak do iti inuman mi. Pangaasim urnusam tabagem. Di ka mangibabain kunak manan. Naimbag pa'y di manugang ni marinin niya. Asikaswan na ti bagina. Talaga amang ibabain day ta manugang talan daw. Ay nawaw. Ni Tesi ka day tidakdakamatem bakay. Asino kumapay ti daduma? Anya ayati naramid ni Tesi adi mo nagustuhan. 5 basyak iti paraangan da itay. Idi kita agtilangana. Ay na,
Kasla saan ang nagsagsagaysay iti mano nga aldaw. Ay na, si kakit di mo't bakit. Uyawang mo't di manugang ta. Uray si kamot iday. Di mo masangot ang sagaysay, tabi si ka ang mga sasikaso ka nagiti anak ta. Wan, jak masangot ti agsagaysay, ngam saan mo't agrabe? Adayo adugyot day ta atisi, ngam iti siyak lakay. Dalabos ka mo't bakit. Saan lang nga nagsagaysay? Dugyot adagosan. Maawatam kumaa. Taad da nga rudmat na giti apu ko tangas asikaswan da. Ken may siya, isudalaeng ti adday di balay da. Awan ti katulong da. Talaga kit di ang nga dugyot day ta amanugang talakay. Ay nawaw ka. Pangipanam kadagita prutas ken natang nga insupot mo landulakay. Ay kit para ka dagiti apu ko da day tao ibakay. Ay nawaw, di mo ibaga amapan ka iti ayan datisay. Mapanta abakay. Bisitaan ta dagiti apu ko ta. Tapno makainanamot anitese. Adda ti sa bali apapanak. Iti ayan manan ti kumarem. Anya kumaitaking ka. Imbes na tulungam ti manugang ta. No tulungak, narigat mo laang. Amangan kunak no mairwam day di ataaw. Una yun ti kasta ka panunutam bakit. Kita ama, numapan ka ijay, agawit ka matla adagaws. Di ka manan mabayagan, taamangan no mairwam day ta babae. Agawid aklaan kat awang kapay lang dito'y balay. Talaga amapan kaguyudan ijay kunak nay. Ay sos, nuad dati anak ta ditoy, nasayat kay ti manugang ta. Ngam nuad day jabraw na pao, nakauy-uyaw kamatan. Ay, prutas kanatang para kadakayaw te si anak kaw. Ay nawaw, agyaman naklaunay tatang. Ay ket, kumusta dagiti apu kaw? Nasaya at damat tatang. Naimbag man, tadi dagsakay. Kasi ti apo, saan matpiman tatang? Adada iti salas, madama nga gay ay ayam da. Ay ne, aglablabakan samay. Wan nga ron tatang, madama ti panaglabak. Naurnong ngamin ti murang mi. Ala, aglaba ka pa'y nga raud, tasyak ti mangaw awer kadagiti apu kaw. Amangan no sumurot ni nanang numabayagan kayo tatang. Ala, siyak taon ti mangipalawag ken kuana. Aramidem pa'y dagiti rumbang arabidam, tasya kung ti makaamaw kadagiti apu kaw. Sige, agan-anad ka, Josel anak kaw. Sa dino ti papanan ti manugang mo, maray? Ay, iso ti ag purchase, maray. Naibus nga minan tila ako, may. Naimbag pa'y di manugang mo, maray. Ay nawaw, apay di manugang kaw, maray. Presentable akit kitaan, maray. Madlaw nga ay aywanan na ti bagina. Ay, kasta talaga dayta, maray. Saan amadlaw nga ada anak na, maray? Aglang-lang alat tapiman abalasang. Saan akas iti manugang ko? Nakadugdugyot launay. Tamalugang mo man ng tinuyaw mo, maray. Saan anasaya at nga ikumparam ida? Gamen, dakkel tinagdumaan da Josel kentesi amanugang mo, maray. Ay talaga, maray. Kas makitak, kat nadalaws ti manugang mo. Jakit di maliklikan ti umapal, maray. Ammo, maray, no nasingpat ti katugangan, stress-free ti manugang, maray. Ay na, maray, uray kasano akinasingpat pa iti ipakita day di atisay. Awanan, kas jay nasamutan, maray. Jakon namnamaan nga adapay pagbaliwan na. Ay nawaw ka, maray. Saan ang nasaya at tikasta? Asawa ti anak mo ni Tesey. Isu arumbang lang ngay respeto mat.
Saan akaskin kuha na ti arapaap ko ang manugangan, sipod pa'y idi, maray. Jak amaw no apay nga isupay laang ti kinayat ni Unyok. Naa, sa dino ti papanam, sika, tisay. Di ta tersena ni nana ninya, nanang. Adala mapan ko gatangan. Sapay intugo mo dagita anak mo. Awam mo ngamin pang ibatsak, nanang. Hay naapo aya, agrampa ka manin di ta kalsada. Ipakitam kadagiti kabaranggayan tayo, ti kasta akawis mau. Awan mo ti makita karugit ti kawas ko, nanang. Sa may sa kadigdigos ko laang mat. Piliyam mo't atay mayat abado. Kanay, kadigdigos mo kunam ngam, kasta mo't talangam. Aglanglang kaabakit ngam iti siyak. Gagangay na, nanang. Anya agagangay nga ibagbagam mo't. Talaga kit di adugyot ka Anya? Gumatangak man iti asukar, nana ninya. Sapay intugot mo dagiti ubeng, tesay. Kapilitan, anana. Awan mo't ngamin pangibatsak. San mo't amabalin nga ibatik iday dya balay, ta delikado mo't laang. Ay kadagiti katugangam ngay. Ang mga nadamay baga ni nanang, nana. Ay nawaw, apay ko ma, kat apo ko dama dagita. Di balilatan, nana, kabailak pa'y mat. Kabailam, gamadlaw amarigatan ka. Maanusak pa'y, nana. Sana bali, malag-ananak tumatlaang no dumadakkel dan. Ay, nagrigat nga tati kasta. Hello, Onyok. Kumusta kayong di tananang? Mais-istrisak nga rod, anak. Ay nawaw, anya ti paka-stressa nyo ya? Ti asawam Nay, apay nanang. Anya ti naramid ti asawa kada kayo? Di namat ko na nga asikaswan na ti bagina. Lusyang launay akit kitaan. Da kayo umot nanang. Ay, bagbaga am dayjay unyaw. Diya magustuhan ti kasjay nga aramidin na Mangibabain launay. Kasta timbaga ni nanang ken ka? Uwan bakit? Ay, una yun ni nanang. Diyak amo no apay akagurgura naklaunay ti inam Unyok. Awan matamo kadakas ngay naramid ko kankwana. Ala, bayam. Bagbaga akto ni nanang. Sigurado nga agungat dayjay Sana mabali na baybayan tayo ti kastang aramid na. Awan lang arudan may tultulong na kan ka. Uyawan na kabaylaan. Agyaman naklaunay lakay. Umayak man, tisay. Da kayo matgayam, nanang. Agtugaw kayo, Ay nawaw. Anya tinapaspasamak iti balayaw. Ay, kadaldalos ko lang itay, nanang. Anya nga ro dagiti makitkitak iwara. Ay ayam dagiti apo ko yun, nanang. No kasta adida ay ayaman, idulin mo kumamitten Kasano no adati umay agbisita. Pagay ayaman danto inton madamdama, nanang. Idulin mo pa'y sa munto iruwar no kwa. Unay kamitten, no kasano ti kinagagat ti anak ko nga agtrabaho iji abroad, tapno la ang adati gastusin yaw, kasjay ka kumamit nga agdalaws. Araramidik mati kabaalak, nanang. Ay, pangaasem, jak kaya ti kasta nga itsuraam. Naimbag pa'y kunak ti manugang ni marinin niya. Kasla balasang lata akit kitaan. Uwan tanasingpat ni nana ninya akatugangan na nanang. Kas makita yumat, tultulungan ni nana ninya ang mga sikaso kadagiti anak da. No siya, may saklaang. Sungbatan nakpailaang akasta? Pasensya kayon, nanang. Ngam nauma akmatan iti kasta pa nagsasauyo kanyak amanugang yung. Talaga nga awanan ba inday ta atisay? Apay manan. Sinong batan nakit din itay? Ay, sigurado nga dati dakas nga insawang bukun kuana. Iso asinong batan na ka. Nasaya at nga raw, tikas di agalat ti manuga, landa. Sakbay asaludsudem ti kasta kanyak. Agsarming kapay madbagay. Saludsudem iti bagayim.
No nasayaat nga tamat ti kasta agalad ti maysa a katugangan. Di ka nagipulong iti anak ta. Habang ano karkaro pa'y kitde nga ungtan na ka. Nakaumay ka mamanan, Marisabel. Ay, gaputa mabuo surak launa iti asawa kan manugang ko marinin niya. Ay nawaw, apay manan, Maray. Napanak iti balay dati si itay. Napan ko binagbagaan, ngam nagturad Maray. Nagturad asumumbat. Dahito yung landaw, kanunungan na may. Agbalbaliw ka nga minan, Maray. Siyak pa iti ayan ti parikot ita. Wen, Maray, sika talaga ti ayan ti parikot. Nauyaw ka launay iti manugang maw. Nagadupay a reklamaw, ngumdi mo mangarod matulungan. Amo mat nga agtrab-trabaho ijay abroad ti asawa na nga anak mo malaang. Kas katugangan, alalayam kumamat ti manugang mo tapno adama oras na para iti bagina. Swerte moten ano kasta Maray? Kasta ti aramidag, Maray. Isu akitaam, saan unay ama stress ti manugang kaw? Sa balin to, mati ugalim, Maray. Amom ama bambanog ti manugang mo, uyawang pailaan. Ay awanan karkaro ama stress je tao, Maray. Karkaraw nga grup-rupa alusyang no kasta, Maray. Ay agbalbaliw kan, Maray. Di mo uyawan ti manugang mau. Tulungam ki day. Mapanak iti ayan dati say lakay. Numapan kay jay tapno makiapa saanan bakait. Siya anak a makiapa lakay. Agbisita aklaang. Abangan no makadisturbo ka lang ijay. No busy ni Tisay, di tulungak mo laang lakay. Ay nawaw. Hitaman pa'y bakit? Ipadas ko man nga aramiden ti inbaga ni marinin niya. Ang mga no ipiktab lakay. Ibatik pa'y mandagiti apu ko yun, nanang. Ay, sa dino ti papanam ti si anak ko. Sa batak ti impawit nila kay ko. Kan gumatangak matlaang iti abasto tayo. Oh, sige. Da kami kintatang iyo ti makaammo kadagiti apu ko may. Addaman ti madlaw ko king ka. Ha? Blooming ka ita Kasta talaga, nanang. Kasta siguro no adda ti oras nga ginana, nanang. Ala, ibatim dagiti ubeng tamapang ka iti papanam. Dagasim tulaangan ida. Agyaman naklaunay, nanang. Nakitam dayjay lakay. Ay nawaw. Ti anya bakit? Blooming ti manugang ta ita. Nadlaw kumutlaang dayta. Makalawas laang at tinulungak anang nga si kaso kadagiti apu ko ta. Ngamnay, mayat ti resulta na lakay. Saan nga minan ama is-stress kan kabakait? Amaw, makapa-stress matlaang gamin kay ti maadaan iti managuyaw a katugangan. Saanen ita lakay? Nagbalbaliw akon. Ay ket, itultuloy mo abakait. Di mo ngamin uyawan ti manugang ta. Isuraw kan tulungam kitay. Tapno sana ma-stress. No nasingpad kan man nakaawat ti katugangan. Stress-free kan blooming ti manugang. Ay nawaw! Kas katugangan, agbalin tayo anasaya at kadagiti manugang tayo. Tay kunada nga rudan, no nasingpat kan man nakaawat ti katugangan, stress-free kan blooming ti manugang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.
Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sika magayam ti lumabas, Maribeka, sa dino ti papanam. Ijay man ayan dail si at taga-amyanan. Aywan mayat dayta. Makilamay kamot tapno ada kadwada ijay. Wala, double purpose manan maray. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan? Double purpose, makilamay kan makisugalak. Damag ko kat adda kanu ti sugal kat. Anya? Close friend ko jay bakit anatay. Anyat amu tayo ngay, ang mga no ikanak iti swerte maray. Ay unay kan mare, saan anasaya at kasta ka panunutam? Kasano numasyan di bakit kanyak, at pangabakan nak, no mga bakak iti sugal, ilibre kan to, mare. Anya? Sa dino man ang tinapanan na Abeka, es may bakit. Siya din no kumapay ngay, adamanan ijay lamayan Anya, nay, apay ba ka pinalubusam? Ay nawaw, ay nga ron ti maaramidak lakay, amumet ti ugali ti anak ta. No anya ti kayat na, isumet ti aramiden na. Sigurado asugal manayin ti gagara na ijay. Damag ko siningir na ti tangdan na kensalia. Jak amaw no apay akas de ti anak ta. Babae asugador, awam mo agsugsugal kada ta adwa. Anya nga ron tinamnamaam kat sugadurmat dagiti gagayem na. Mangibabain na dya tao. Siyak lang ti mauma talaga amapan ko guyudan ijay lamayan. Naipagabigat mo, teri ba kayo? Kastamat lakay. Sino di tataulan ti asaw? Ni Maribeka, nasapa nagawid. Nasapa nagawid? Naggapo ijay lamayan. Ay, nakilamay nga rod ano kasta? Nagpatpat nag-anak isugsugal ko nama. Anya? Kat isumot. Close da kanu ngamin iti bakit anatay. Ang mga no ikan na kanu iti swerte kung kunana mo iti kalman. Adda ayamot kasta. Jak amuman iti dayta babae lakay. Saan mo't asugador da tata Eduardo ken nana isme. Isula ang man ti kasta. Na-impluensyaan kadagiti gagayim na apada na asuki ti sugalan. Apay nga itakala ang anagawid, Bika. Ay nawaw, ninanang mat, common sense mat Nagpatpat nagkaman anak isugsugalan. Wen takunak no agswerte ngamnay, saan mat pasamak? Makitam dayta, agsaysayang kala ang iti kwarta. Saan pa'y mat analpas ti lamay nanang? At dapay namnama ang mga bakak. Agungitan ni tatang mo. Close ko nga rodjay na tay abaket. Anyat amu tayo ngay, amangan no pagswerten nak. No mapasamak dayta, di ada kwarta tayo. Ado ti biyag adi nadaal dayta asugal, iso nga itapay laang, isardeng maun. Ay saan mabalay nanang? Jak pa'y nakabawi tinaabak kanyak, sayang dayjay. Saan masayang ti kwarta no saan ka kumaan nakisugal? Si kantumag ngamen, nagtangkal ti ulaw. Kalpasan anangan dayta babae, naturog mutaw na dagos. Di na mapanunod tumulong iti trabaho na. Amo na mati makipurdiya ng amjak amaw. Uy, makipurdi ang agpaisaw. Ngam saan mo tagumatang iti abasto tayo. No ada mapurdiyaan na, agdiritso ang makisugal. Isu nga iti kasta nga edad na, awampay ti urnong na. Anya nga raw tinamnamaan tayo iti sugador. Biyag na ti madadal iti kasta nga aramidin na. Anya ngay nga raw. No di nalatadenggan ti pamagbagaata ay awanan.
Kaasin to day tatao numatay tabakay. Ikanak man iti kwartam, nanang. Ay nawaw, awan ti kwarta. Pangalaak kumangay. Adaman nakitak nga insilupin nyo, nanang. Aya, Sige na, nanang. Uray 500 laang no iso. saan amabalin amaksayan ti kwarta nga iduldulin kaw? Para dayjay itinwang nga arapa at mi agatangan kanitatang mau. Di kay ka di madanagan, nanang. Isublik mo't laang no mga bakak. Usta unti sugal. No awan ti pakipurdiaam, tulungam kit din nitatang mau iti trabaho na. Ni nanang mo't. Last chance kon ita. Maitabo na ang tinatay inton bigat. Last chance kon ang mga bak ita. Di mo ipilit ti kayat mau. Saan na pang sugal ti kwarta nga iduldulin kaw? Anyamot tan. Kahit sa di naman ang ti papanam. Inak agdiskitar iti pagsugal ko. Sa dino ti papanam manong alan. Iji garden manan apay ka day? Adda ka din ni Mari Tere iti balayaw. Hoy, madama ti panagdalus na. Adda ka di masapol mo kinkwana? Ay kwa. Adala ang ti kayat kung nga ibagakin kwa na manong. Agdiritso ka ni Jibalay. Uwan sige. Agyaman ako na manong. Pasensyakan, Maribeka. Kalkalpas laang ti dalus ko. Okay laang, Maray. Anya nga minan ti masapul mo? Ay, kastoy ngamin, Maray. Kasapulak ti kwarta, itamot laang. No, okay laang kin ka Ununaan kan, Mare. Sa anak nga agpapautang. Ay, kwa, Maray. Adda ko maisaldak kin ka. Anya dayta? Anya ti isaldam? Daytoy Maray. Ay nawaw. An-anwak dayta, Mare? Isaldak pa'y kin ka. Uray 1,000 laang, Maray. Di ka madanagan. Agbayad ak tumatla adagos. Ay, saan ang mabalin, Mare? An-anwak ko mata national ID ngay. Grabe ka mat. Inururay ka iti manunga oras. Apay, Mare, naibusan ti gamit mo? Iso aday ta ID matan ti umay mo isalda kanya? Una yan. No di mo kayat di salaang. Si kalaang ayat yada istor na. Ay nawaw. Uray asino, Mare, awan ti mayat amang salda iti aydem. Scammer ka mo. Scammer nga mat nga ibagbagam dita. Aday ni scam ko ayakin ka. Agraraman kakit diya. Ay, day tapay lang mat babae ti mang dadal iti plano. Ay nawaw. Asinaw ti dakdakamatam. Kaya niya plano mo ti ibagbagam dita. Ay na, marurudak ka talaga, tatang. No agistorya ka, kumplito mo't atap no amaw, tapno maawatak mo. Ay, awan, tatang. Buludak pa'y man ti tricycle yaw. Ano ang ti tricycle? Ay, pag-service ko anya pa'y kumangay. Lay, pang-aasim no planom ti mapan makisugal, di mo itulaoy. Saan ang mabalin, tatang? Naipos lang rodan ti pordiam, day tapala sugal mat, yan day ti utek mau. Ay, anyan, namin anumutin an abak ka, ang di kalatag nakam. Di ka mabain, asi ka tisuki ti sugalan. No sa dino tayan ti sugalan, isumot tayan mau. Ay na, adan to pagswertiak, tatang. Saan lang ay tatal daw? Di mo ipilit ti kayat mau. Usarag ta tricycle inton madamdama. No di yung kayat ngay pabulod, saan lang? Kabalakmat ti magmagna. Siya nga kilo man nga asukar, tiri nakaw. Day talaang, nana? Wag. At to, itibayad kaw. Ay, ada ibagak kata kayo, nana. Maipapan kinibeka nga anak yo. Ay nawaw. Apay ti anak kaw. Anya tinapasamak kinibika. Awan ti dakos anapasamak kinkwa na, nana. Kaya't kula nga ibaga kada kayo, akum kumpurmi mutan ti isalsalda na. Nalabos ti kasta, kinaadik na iti sugal, nana. Agraman ay di na, kaya't napay nga isalda kanyak. Anya? Kano pa'y? Itay agsapalaang, nana. Makaungot apim manaw, tadyak intot ti kayat na. Bantayan nyo ti anak yo, nana. Saanan anormal ti kastangar aramiden na. At kapi-kapay lakay. Agyaman bakit? Awan anyaman na. Ay, huwag kaya. Imay ka din ni Maribeka, di ti balay itay agsapa? Wan, maasarak nga rod king kwa na. Apay, anyat imay na imbaga aya.
Isalsalda na kit diti national ID na kanyak. Anya? Grabe nga rod lakay. Talagaan na adikan iti sugal. Isumatan ti suki ti sugalan dito'y lugar tayo. Babae pa imat nga rod. Dayta nga rod lakay. Awanan ti kwarta na iso akong kumpurmimatan ti isalsalda na. Ammo ka di danana isme ti may papanti pa ng isalda na iti ID na? Wen, imbagakin na ismi itay, ta imay gimatang iti asukar. Kasi damot piman. Tinam naman da akatulungan da kuma. Sukimatan iti sugalan. Bika! Bika! Limar manay. Sigurado nga lamayan manay. Tilagturungan na. Binaybay akaw ta na uma akaw na mangbagbagakin kwa na. Kalukwat yan aramidan day ta babae lakay. Apay ka day. Agasiman, ta isalda na kit din, agraman national ID na. Ay nawaw. Asinaw tinang isaldaan na. Ni Tiray, na imbaglaan ta saan nga uto-uto ni Tiray. Ay na, nakababay launay magtikas tangar aramiden na. Hay no siya, nauma akaw lakay. Anya nga raw ti aramiden ta. Panawunan tapno ikanta iti pagadalan na. Saan matin na maala iti nasaya at asaritaan ti parikot takin kwa na. Sa anak ang makaturog lakay. Uray siya bakal. Madanag anak launay iti anak ta. Anya nga ron ti aramidin ta. Sigurado nga agsapan tumanan ti panagawid na dayjay. Alaem ti flashlight bakal. Ay nawaw, apay ti flashlight. Mapan ko sukunan ti anak ta iti lamayan. Mabidla nga raw, taala ti flashlight. Sumuro taking kalakay. Mala, agawaam nga raw. Ay, nawaw. Anya ter aramidan nyo dito'y lamayan, nanang, tatang. Anya kumapay. Umay na kasukunan Magawid tayon. Agawid tayon, Bika. Saan ang mabalin nga agawidak? Sayang mo't. Sapay mga abakak. Pangaasem ta di kag patangkan. Umuna kayo nga agawid ta sumaruno akto, nanang, tatang. Intun kwan, agsapa manan, ti panagawid mau. Saan nga rot ang mabalin, nanang? Agsuswerte da tao kat. Kunak tumat ka da kayo. At danto ti pagswertiak. Awanan, tiyado asaw. Agawid tayo. Nakababain ti kas nangar aramidam. Suki kamutan iti sugalan. Suke no suke. Basta siyak, sandak ang mapilit nga agawid. Period. Talaga anatangkenan ti ulo na ita-tao bakay. Anya nga rot ti aramidin ta, lakay. Irwar maw dagiti bado na. Ay nawaw, apay dagiti bado na lakay. Ipadas taman apapanawag. Awan samit ti papanan na. Tapno ang napagnakman na bakay. Saan natangami nakabuting kay? Wamaki di aramidin ta day ta. Ang mga numakaamiris matang ti anak ta. Kumaa. Sakit ti ulo nga minayon ti ipapaay na. Tunggal adda matay. Adda akanayon ang makisugsugal. Dumayo pa yan. Saan lang alamayan ti pakisugsugalan lang. All around matay. Lamayan man kan saan. Mairwar ka di amin agamit na. Wain bakay. Irwar ta amin. Tapno adda pagnakman na. Inrori mo dagiti gamit yo, Tata Edwardo. Gamit ni Bika dagita alan. Ay nawaw. Apay mo nga inrori yo, Tata. Papanawon main. Ha? Apay. Anda ka di pa langit di lamayan? Wain. Saan ang nagawid iti rabi ay? Kinapudno na napanmisinukaw. Ang dakaskit na iti panagsasaw na. Ay una yan. Narigat ti kasta, Tata. Naku nampay. Stress la akalayo na. Hustumot kit din o papanawin niyo. Barang no isot pagnakman nan, Tata. Narigat ngagpayso no sugal ti aday ti utak na. Isuntumot lang ti kakaasay no madadaal ti biyag na. Di namat ngamin ammo ti agkontrol. Nay, apay nga enroll yung matan amin dagiti gamit ko, tatang. Agsapul kan iti pagnaedam. Anya? Pumanaw kan diti balay.
Ni, di dak kumamotrabakan akasta, tatang. Sa anak, amang rabrabak. No anya ti imbagak, isaw ti aramida. Ni kat sa dino nga rudan nga iti papanak itatatang. Si kaamatan ti makaamua. Parikot mo matan na ita. Awan mo't dengdenggam asaaw. Ay, tatang, awan ti amok apapanak. Nagawid ka magaya, may. Nanang, pangasiyo ka di Di dak pagtalawan. Pasensyakan, ngamday ta ti desisyon may kinitatang mau. Anya? Ay kasano ak nga rudan nga nanang. Tapno nawaya ka ang mga aramid iti kayat mo. Awanan ti bibiyang may kinitatang mo. Nauma kami mutan amang bagbagaking ka. Ay na, maasyan kayo ka di kanyak nanang. Awan ti amok apapanak. Kasta ti kayat mau, saan ka day? Ay, saan tatang? Ikarik, isardang ko ti panagsugsugal ko. Pangasiyo ka di at adidak papanawon, tatang. Nakapagdesisyon kamay kananang mau. Kat no anyaman ti desisyon may. Isaw, ti masura. Ay, nawaw! No kayat mo tital na kan ragsak iti biyag mo, aramidam nga rod dagiti banbanag amang ipaay iti daytaken ka. Liklikam ti anyaman nga aramid ang mabalin apakadadaelan wenno pakaysagmakam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdungay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naurnong manan timurang tayo, tatang. Sapay awan oras kong aglaba. Ay, kad mabalin matamang tangdan ka iti mangilaba anak ko. At damit ti kwartam. Di bakit tasya ngay nga ta? Ada nga ta di ta balay da, tatang? Ay, jak sigurado. Ay, mabalin na tangdanam na jay. Iti kas jay nga edad na. Kit nagagitmat piman ngaglaba. Kasaritam tuman, tatang? Ay, nawaw. Si kalatan ati makisarita ken kuana. Tapno amom di magbagamanak ko. Urayan yung arotin pa-deliver ko amakan. No kasta, nagpa-deliver ka man ay. When tapno saanan ang masapul nga agluto tayo pay laeng. Amo yumat nga awan ti oras kong agtrabaho. Tanagado ti pa ka kumikumak. No adat yung may ag-deliver, rumor kayo adagos. Awan ka di ti aramidan yung itana na? Awan matkit day balasang kaw. Adda ka di iparamid mo. Mabalen ka di at ang danan kayong aglaba. Naurnong ngaminan timurang mi, katawan oras kong aglaba. Mabalin latamot. Di kayat ko kat mano-mano apan aglaba. Aywan, mabalin. Nairwamak matkit di iti mano-mano apan aglaba. Agkuyog tangarudan, ta isurok ti aramidam. Sumaruno akto, madam. Pakanagpay dagiti taraken ko. Ay nawaw, agawa ama, tama nga numasapa man ang titudo na. Wen, madam, sumaruno akto adagos, apaman amalpas ti aramida. Si kamot ti lumabas, nanang. Mayat ti isam nyo, Madlaw anaragsak kayo. Sa dino ti papanan nyo, Iti ayan tibak ng akalugaran tayo, anak ko. Na, apay, anya ti aramidan nyo ijay? Agpalaba ka, no? Ni, itaman pay, imay ijay balay, iti agsapa, anak ko.
Adamanan ti pakilabak. Isumat lagayam anaragsak kayo. Tabak nang ti agpalaba. Sigurado nga itid na ti husto atangdan ko anak ko. At damot laangan ti igatang ko kadagiti masapsapul ko. Bareng ananang, narigat matlaang ti trabaho ngaglaba. Makabanog matlaang, ngamaanusan. Pagyamanan kit di ta iti kastoy nga edad ko, kat addalat tamot ti agpalaba kanyak. Sige nga rod nanang, agpatuloy kayon, tapno saan kayo amataktak. Agan-anad kayo ijay, Ninanang matyilim mabas bakit? Sa dino ka no ti papanan na? Mapan ka no makilaba. Ay nawaw, kabailan na pa ayatag laba. Ninanang pa iti ko namlakay. Itikas dyan nga edad na? Asino ka no ayati agpalabakan ko na bakit? Tibak ng akalugaran tayo. No dagitibak ng akalugaran tayo. Sigurado nga dati washing machine da. Saan amarigatan ni nanang agalgal? Day talaang mangibalnaw kan mangispin ti aramiden na. Nalakamot kiti maadal da kita bakit? Saan mata komplikado? Uray saan makabasa ni nanang? Saan amarigatan? Basta isuro dalakit di kan ko na. Nasayaat mo, tay may kayo adagos. Itay pa nga ororayon kayo. Ayan ti malabaan. Makita yo, dagita amurang. Dagita tilabaan yo. Day talaang, ma'am. Adapay ti inayon ko a karpet kan kortina. Irwar ko, inton madamdama. Sige. Igalgalyuan na sayat dagita Kayat ko tinadalos at trabaho, taadumat ti danom. Ma'am, di kay madanagan. Panawan kayo pa nga rod, tairwar ko ti malabaan. Rugyan nyo matan ti manggalgal, ta isupay ti malpasyo. Mano-mano ba't ti panaglaban ni Tasya anak ka? Ada ka di reklamo yo, tatang? Ay nawaw, handa mo ti washing machine anak ko. Apaya di mo impausar ken kuana. Mano-mano tinagtulagan mi, tatang. Di ka lang masyanan ni Tidayjaya bakit? Ni tatang mat, ada mo may tadatangdan na. Anya ko matipakakonsensya ak no bilang kat matangdanan mat dayta. Amok nga datitin mo a kwarta. Tado ti kwartam. Ngam itratom kumamat ana siya at di tao Ken may sa tatang, saan na nga ammo ti agbasa dayta bakit? Kasano no ipausar ko ti washing machine ken spinner kat maperdi na laang? Mabalin mat nga isurong. Saan mata komplikado dayta anak ko? Kita magat na nakadutim palabam. Ay natatang, pang-asi yung man tadidak reng-rengan. Bayan yu laang ni Nana Tasya ang mga ramid kadagiti ipapaaramid ko kenkwana. Ado pa'y ti may deliver nga orders, iso adi kay manaktak dita. Dilata lang ti itad ko atangdan mo Nana Tasya. Nayunak iti duapak agatas. Nagadua dilata, Ma'am Elbe. Nugatangam iti grocery store, nangina, magastusan ka. No itotal mo, sobra pa iti presyo dagita ag groceries, ngam titangdan mo kuma. Ay uwan. Okay lang kanyak, ma'am. May mayat kit di at saanan ang masapol nga agpasintro kami. Kukwa mo dagita, ikargamlangan iti sako. Ay agyaman aklaunay, ma'am. Nakasaysaya at kayo kanyak. Mahawanan ti ado asao. Isakom kit din dagita, taagawid ka matan. Nagawid mat kaya man ni Tasya. Itay pa'y tatang, nalpas matan ti panaglabana. Kat, intan mo titangdan na. Ay nawaw, anya ti panagkitam kanyak tatang. Nalpasan intad kon. Mano nga itinted mo? Kwa? Mano? Nasurok ngam titangdan na kumay ti may isang aldaw tatang. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta. Nagatumot nga minti impalaba mi siya bakay. Awan ti pagdanagan yo, tabinayadak mo't ti serbisyo na. Uray adutin palabakkan kwa na, nabayadan mo't saan alibre. Naimbagngal daw mo, Ray, may anak ka.
Kastamat kan kananang. Di kamot magas dito'y balay idi kalman. Awan kayo mo nga main idi limabasak. Amangan nun na ira na alimabas ka idinapan ko sinukon dagiti ubing iti pagadalan, nanang. Kasta nga road anak ko. Ni, anya nga'y ta nakasupot nga imot yo. Dilata kan may sapak agatas para kadagiti apo ko. Ay nawaw, nagkapon dagita nanang. Iso ti inted tibak ng akalukaran tayaw iti nagpalaba kanyak. Gatas kan dilata titangdan nyo, nanang. Wen, adu ti inted na, iso nga okay laeng. Tanugatangan tayo dita sentro, manginaan tayo mutlaeng anak ko. Saan asinsinan dagito'y adilata? Dilata dagitibak ng dagito'y anak ko. Oh, di mayat nga roon ta adabas tuyo. Wen, adu ti inted na, iso nga ibingayak dagiti apo ko. Ay na, agyaman naklaunay nanang, tanalagip yu dagiti apo ko yung. Sige, panawan kayo biit ta ipapudot ko ti kape, nanang. Ay nawaw, nagado agatas kan dilata bakit? Inyag ni nanang dagit na lakay, para kano kadagiti apo ko na. Sapay dilata tibak ng titaduma. Ay, amok anangina ti kastoy adilata no magatang iti grocery store. Iso kano titangdan na naglaba lakay. Isumot lagayam Ado kano nga rod ti inted tinakitangdanan na. Iso anaragsak mat unay ni nanang. Taadamot ng tiabasto na. Nang tedpay kadagiti apo ko na. Nagado bakit? Ala, mangiprito ka man kit di. Tapno maramanan mat dagiti anak mo ti inyag ni Lola da. Nayunam tati daduma, balunan da ije pagadalan. Areglado bakit? Lukatak ti do alata. Iso ti ipritok. Wen, pamigat tayo, kan balon dagiti ubing. Nay, hapingay. Kasla sa balim at ti angot ti dilata nga inted da kininanang. Na, buot na ta dagitoy. Wano talaga akastoy ti kargana. Ay, Remy bakit? Umay ka may man? Hapay ka di lakay. Basta umay ka. Adda ka di pare ko. Ay, kita ti karga ti dilata nga inted da kininanang. Buot samot na ita. Ni, aywan nga, paiso. Ay, anyangay dagita ng isit. Kasla saan mat anormal. Ay, kita man tilatan lakay. Amangan mat no expired mat tanday ta. Mutoy mat lang ang tagatas. Takita at expiration date na. Expiration date. October 2024? Ne, uray da ito'y dilata ba kay? January 2025 mat. Tinaisurat nga expiration date na. Ay nawaw, kat no July 2025 itan lakay. Ay, nabayag mat gaya man ang nag-expire da kita. Ay na, di mon iluto lakay. Day takit din ti pangalaan tayo iti sakit. Ninanang ngay, ang mga nukin na namutan ti daduma ijay. Mapanak labiit iti ayan ni nanang. Sapay saan nga amo ni nanang dagita expiration date. Tadi na mat amo ti agbasa. Nanang! Nanang! Ay, apayin Remy, anak ko. Kaslabot at damang kamkamat kun ka. Kita man dagiti groceries nga inted tibak ng akalugaran tayo, idi pinaglabada kayo, nanang. Adda iti silid ko, anak ko. Tilaeng gatas, tilinukatak. Ti dilata, indulin ko. Tapno adda abastok no matutudaw. Ay nananang, di yun kanenda kita. Ay nawaw, apay kuma, sayang mat, nag-expired dagita nanang. Anya, agbubuutan ti dilata nga intedyo kada kami. Naimbaglaangan tanadlaw nila kay ko, iso asaan ko nga impakan kadagiti apo ko yung. No expired ti may sa produkto, delikado akanan nanang. Nang runakat nabayagan nag-expire, amangan no sakit ti maala tayo, no ipilit tayo akanan. Nay,
Pangipanam ka dagita groceries bakit? Isublik itinangalaan ni Nanang. No kasta, expired amin ti intadakin ni Nanang? Wala kay. Gaputa saan ang makabasa di bakit? Inikandakit din iti expired a groceries. Sus, nalabas mo ti kasta nga aramid dagi jay. Day tangarod lakay. Uray pobre tayo, kat saan tayo amang mangan iti agbubuot adilata. Ay, bak nang damat. Ngam no apay akas tapay laang ti aramidan da. No apay agundawayan da pay laang dagiti marigrigat akas kada tayo. Di da man la pinanunot a delikado day ta iti salon at tayo. Isublik dagiti expired adilata ken gatas nga intadyo ken ni Nanang ko, sir. Ha? Expired adilata ko nam. Wan, iso kanumot ti intadyo atangdan ni Nanang ko idi may naglaba. Ay nawaw. Kunak ano kwarta ti inted ti anak ka. No kasta, di yo amo ti may papan iti day taabanag. Ay saan, naneng? Ay, kita man ti expired nga ibagbagam. Dagita, sir. Idi pa'y napalabas atawon nga expired. Aywan nga agpaisa. Naglukon da dyan nga elve. Dagita mo dagiti lako na ang nag-expire. Iso nga umay ko isubli, sir. Saan ngamin nga amo ni Nanang ko ti agbasa? No saan pa'y anangtad kadagiti apo ko na, di mi maamuan nga expired mat gaya man ti kankanan na. Naragsak launay ni Nanang ko. Tamakaraman kami iti dilata dagiti baknang ngem expired mat gayam ti intadyo. Ay na, pasensya kayon Remy balasan ko. Diyan mo da ita. Ay, sukatak dagita dilata iti kwarta. Tapno at dati kasukat ti banog ni Nanang yaw ngay may naglaba. Ay nawaw, apay nga adda dagito'y adilata dito'y salas, tatang. Insubli ni Remy itay. Ay nawaw, Apay mo't nga inikamjay bakit iti expired adilata. Dagiti lakom da ita nag-expire saan ka de? Tatang. Ay na, di ka lang mabuteng no makarma ka iti kastangar aramidam. Kaputa sana makabasa ye bakit gundawayam kitten. Kasanunukin na nagita ket iso ti pagsakitan na. Ay sikan tumit lang ti mapabasol. Ti kunada, mabalin ka nupay dagita ora expired. Anya ang mabalin pa'y, ket no nabayagan na nag-expire dagita elve. Sikan tupay, di mo kaya ti mga niti expired. Oh, kita agnig-negosyo ka, ngem kasta ti aramid mo. Inuulit mo man ang tinaramid mo iti bakit ababaunan tayo iti. Itapay laang agbutang ka na nakaw. Saan abay may sa ti aldaw? Ay, daytoy laang man ang ti order. Kasano dayto yan? Man-manulaang ang ti gumatgatang kanyak. Apay, anyat mapaspasabak. Man-manulaang ang ti agur-order kanyak, tatang. Kitaan niyo kat adupay tilakok di ta istante. Kahit, dagiti ngay sigo na customer ma. Adan samatan sa bali a supplier da. Sana na siyak ti pagur-orderan da. Kasta talaga ti biyag. Sana ka na yun kat swerte ka. Kasano nga tadaytan, tatang? Adaman ang sumangpat into no may alawas kat saan pa'y anaibos tilakok. Dahil tati magbagakanak ka. Saan na mabindisyonan ti negosyo no adda ti badbadekam apada matao. Diya ko na mo ti aramidek, tatang. Pangalaak ngayon iti kwarta no awan ti agorder kanyak. Iso nga ita, agpanunot ka na ibag. Di mo gundawayan dagiti marigrigat a kalugaran. Ay nawaw! Di mo gundawayan ti padam a tao, tapno bindisyonan na ka ti apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.